КӀиран дийнахь гӀуран беттан 8-гӀачохь гӀаттамхоша президентан Башар Асадан Ӏедал доха а дина, Димашкъ схьаяьккхина шаьш аьлла дӀахьедар динчул тӀаьхьа Шеман коьртачу шахьарахь гераш а дуьйлуш хезира. Даздаш дара дӀахьош. И бохург ду Асадан доьзало шога куьйгалла дар дирзина хилар. И кхочушхили махкахь 13 шарахь сов тӀом лаьттинчул тӀаьхьа. بيان رقم 1. КӀира хьалха цӀеххьана тӀелатарш хиллачул тӀаьхьа гӀаттамхой кӀиран дийнахь пачхьалкхан телевизионехула дӀахьедар дира, шаьш президентан Ӏедал дохийна аьлла, цунах Ӏазапхо олуш. Шемарчу гӀаттамхойн коалицино шайн дӀахьедарехь аьлла, урхалла дан йолу бакъонаш а хуьлучу Ӏедалан куьйгалла де долчу органашка дӀалуш тӀаьххьара болх бина долуш ду шаьш аьлла. Цу тӀехь иштта хьахийна ду, Шемара сийлахь боккха карчам Асадан Ӏедал дохарна муьрера цхьана Шеман пачхьалкхолчу къовсаме кхаьчна, оцу къоман хелхинчу нахана лууш ма-хиллара. Массо а кепара бакъонаш хьаьшна волу Асад даханчу кӀиран дийнахь Димашкъера дӀавахара, стенга воьду а ца хоуьйтуш, дуьйцу эскаран хьосташа. ТӀаьхьо билгалделира иза Оьрсийчу дӀавахана хилар, цигахь цунна тховкӀело ялар. Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министралло дӀахьедира, Асад махкара дӀавахана, Ӏедал маьрша дӀало аьлла омра а делла. Хьалаб санна йолчу гӀаланашкахь наха Ӏедал дохар даздечу хенахь Шемара премьер-министро ГӀази аль-Джалалис дӀахьедира, ша зӀене ваьллера гӀаттамхойн буьйранчас Абу Мухьаммад аль-ГӀаланица хан урхалла дар карадаларх лаьцна дийцаре де аьлла. Цо гойту Шеман политикан кхане кхоллараллехь кхиамаш хир болуш хилар. Иштта премьер-министро кхайкхам бира, шемахойн шайна луъу куьйгалхой харжа аьтто хилийтархьама маьрша харжамаш дӀабахьа беза аьлла. Амма и сих ца луш хир ду, хӀунда аьлча пачхьалкхехь дукха тобанаш ю шай-шайн интересаш йолуш. Исламан тобанаш тӀера Американ Цхьаьнатоьхна Штаташ Оьрсийчоьнца, Туркойчоьнца йоьзна йолуш. Оьрсийчоьнан, ГӀажарийчоьнан регионехь Ӏаткъам барна доккха тохар ду Асад вохар. Уьш коьрта гӀоьнчаш бара цунна. Цара гӀортор йора цунна махкахь конфликт яхъеллачу муьрехь. Ӏарбойн пачхьалкхийн коьртачу шахьарийн куьйгалхой цецбаьхнера цу кепара хиламаш маса кхиарна. Сингаттам кхолабелира махкахь кхин а керла къепе дацаре тухий хиларна кхоьруш. Дуккха шерашкахь гӀаланаш а йохош, бӀаьззанашкахь нах бойуш хиллачу хьелашкахь яьхначу Шеман боккха хийцам бохьур болу хьал ду иза. Оцу хьоло шайн махкара дӀа а бахана миллионашкахь нах мухӀажарш хиларе декхар бира. Царех дукхахберш хаабелира кӀиран дийнахь Ливанера Германе кхаччалц шайн керлачу хӀусамийн урамашкахь баккхийбеш. Малхбузера Ӏедалхой ехачу заманчохь юьстах лаьттира Асад куьйгалла дечу пачхьалкхана. Амма хӀинца цара сацам бан беза, долу дуьненахь террорхой лоручу тобанна Ӏаткъам бан тарлучу керлачу администрацица юкъарло муха лелор ду аьлла. ГӀаланийн буьйранча коьртехь волу Хьаят ат-Тахьрир аш-Шам тобанаш ю Шемахь уггар ницкъ болу гӀаттамхойн тобанаш. Хьалха иза Аль-Къаидан дакъа дара. Цхьаболу шемахой саготта бу цо исламистийн Ӏедал дӀахӀотторна кхоьруш. ليس له علاقة.